Hello guys, aji toh journey laga bi nai. Etu para mukbang banabole ahiye. Etu ase bhabur. Etu gahori mangso e. Mangso bi nohoi, thing laga na. Etu ase dei, etu aro etu cucumber ase. Etu kala tita kuti aro kerela fry kura na. Aro etu raja marcha charta panchta ase. To guys, hodai etu kuri thakile bi bhal nai. Etu para aji toh khana bi dikhai dibo dei. Apni khan bi ena khai sabi. Moi toh ekla ase ghor te. Ki khabole hoile bi nijor ekla para banai na khai. To chalo, nakha age te Isor ke tai dia ase, tai ke thanks kuribo dei. Amen. To guys, suru kuribo. Cucumber para suru kuribo dei. Cucumber bi eman dangor dangor kati je. To chalo. Etu pure local ase dei, nijor bosti laga na. Ek baar toh ena bi khabo lage. Hodai tuk kurile nohobo. Raja marcha. One piece, one bite. So, guys, kha time te moi ekta kotha kobo. Jana khan para bishi jani thakibo. Mangso kinile tel thaka jaga, mangso thaka jaga nakinibi de. Gahori la thing hat kinibi. Aro chutu chutu piece nokuribi. Dangor dangor. Hey, eneka. Eneka piece kuribi. Pas tenga pani olop dhalibi. Nimok marcha olop dhalibi. Boil kuribi. Pas tenga bi nohoi na, pas tenga pani dhalibi de. Pakai na pani olop sukibole dibi. Thik paka piche te uthabole time te atua aro rosun na olop khundi na dhalibi de. Mamuli vitamin na ke. Kerela aro moikhan toh khem kha koi. Tita kuti. To fry kura toh aro moi la favorite ase. Papar ase. Papar bi fry kuri dia toh taste ase, tel thaka hoile bi cholai dia hi olop ekta khushi ekta na eneka type ase de. Cholai dia papar. Wah. Ki mangso hoile bi paka time te chutu chutu piece kurina paka tu na taste nai. Dangor dangor kati na pakabi. Etu hi bishi taste olai de moi hisab te. Mocha. Apni khan sob jane, moi tu driver ase, ghor te moi ekla thaki ase, to pakai dibole manu bi nai, moi nijor para hi tuk kuri ahi kena bi pakai na khai. Apni khan para khaile tu taste nohobo pare, hoile bi moi ke tu bishi taste ase. Hodai tuk kure, tuk kure, rati din nohomai. rest nai koi thake. Khana loa bi nijor para bhabna nishina nakhaile toh biya ase na. Nijor khabole nijor dukh kuri ase. Khabole bi nijor para kina bonai na khabole mon jai, ena khabo lage de. Mangso para thali full hoi jaise. Acha, moja. King chili. Manu khan nishina adha adhi tu narakhibo. Ekbar khaise, sob khabo. Marcha ke toh mangso khaile bi napare, ki khaile bi napare. Pani khai sabo. Nohoi. Pani khaile bi nohoi. Hoile bi khabo. Sob khabo lage. Gahori laga thingat kha khan toh hodai kha khan para janibo etu la taste ki ase. Nakha khan para toh najanibo. Kha khan para janibo. Tai ke toh vitamin thaka nishina bi ase de. Iman dangor ase, ek bar te khai diba. Guys, etu wala Kerala aro tita kuti fry kura na, moi laga favorite ase de. Etu thakile chukuri bi nalage, eko nalage, mas mangso bi nalage. Khai jabo. Aro guys, comment te moi tu etu ase de, etu ase de koina detail bi bhal para bi likhi na pathabi na. Oh, etu para bi ena kuri dise oh, moi bi janibo toh na. Nakoile bi subscribe kuri na eneka aha khan ke toh bishi khushi paise. Thank you so much. Aro ahibole khan bi bishi thakibo bhabna ase. To eneka madad kuri thakibi. Bhat kha time te kotha bishi kobi bhal nai. Aro guys, Moi ambulance journey hoa time te yate laga ase, yate laga ase, ena dikhai na. To next time moi ahibo pare. To etu time te bi log kuribo de. Please, moi ke apni laga video sai thake to apni ke support kure to eneka bi log kuribo de ekbar to. Etia tak to kon bi log pa nai. Hoi, manu nisna YouTuber dangor to nohoi hoile bi. Apni ekbar to log kuribi. Kalibusung apni khan la bosti te ahi ase, ki ki hoise, koa time te na. Moi ahi ase koina to sob manu para hunibo. Etu time te to log kuribi. Aru hosa bi log kuribole ase koa khan to comment kuribi de. Sure koina. Aru naam bi likhi dibi. Apni log nukurile moi bichari na ghor te ahibo. Moi ke support kurina moi ke kile log nukure koina na. Ghor tak ahibo de. To guys, chalo. Mas mangso logote to moi ekla kha nohoi. Ama sob khai. Lamba chora eneka dikhai rakhi to nohobo. Hoile bi komti khaise nokobi. Video off kuri nai, moi bishi khabole ase de. To comment kuribi para tak. Aru etia koa nisna ifale ifale eneka ahi ase koile to log kuribi. Chalo, chalo. To guys, chalo. Have a nice time. God be with us. Aru bhal time te moikhan sob bhal para log kuribo. Ekjon ekjon te prarthana para madad kuri thakibo dei. Guys, bye bye. Bhal para thakibo dei. Chalo.